iti sasarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima kan agtal na kayon. Tairugi tayon, ti sarsarita tayo pauluan. Ti ubing, akabuteng na, ti agas. Nalastog ni Daniel, kadagitipada na nga ubing. Kanayon nga ada pagsangitan na apada na nga ubing. Kaya't na ngamin nga ipakita, nga iso ti katurdan, ijay lugar da. Para kan kwa na, awan kabutang na. Nirani tinasinged agayem na, akanayon akad kadwana. Pada na matlaeng analastog. Iti may sangal daw, kan. Sige, Jinjin. Agay ayam tapay. Nagmayat agay ayam anya, manang. Nagado ti ay ayam ta. Nagado ti ay ayam da. Ay, adda kayo man na naglalastong. Uy, nangag mo ti kinunada. Naglalastog ta ka no. Kasla sino kang agsasawa, siya ma. Umadayo kayo ditoy. Nagtatangsit kayo. Ha? Kita man dati bulilit a jinjit. Ay, di ka man nagmiso-misuot dita. Kasta ka dilatan, Daniel. Ha? Ay, jay ayam ko. Maning siya ma. Inala na jay ayam ko. Ay, isublim dayta. Intan rani. Intagay ay man. Intan. Jay ayam ko. Inala dati ay ayam ko. Bye-bye amon, ading. Nagluloko dagi jay Dayta, ti ibagbagak kada kayo. Asaan kayo ama panagay ayam di tarwar? Awanan saan yun ama alagay ay ayam yo? Tainalan darani kan Daniel. Saan kami matanapan nagay ayam iti adayo nanang? Dito kami laang arobayan. Ngam, imay dalat ta dito eh. Ay, talaga adag ijay nga ubing. No makitak ti ina ni Daniel, ipulong ko ti inaramid na, nanang. Wan anak ko, ipulong mo tapno mabagbagaan na ni Daniel. Inta nagay ayam, manang. Saan tama pan agay ayam ijay? Ngamin, alaon dan tumanan ti ay ayam mo. Ayawan anya. Inot ama ibus ti ay ayam mo. No kanayan da nga alaan. Saan ka di amay subli dagiti ay ayam ko nga inalada? Saanan ading ko. Kukwadan dagi jay. No dakulak laong. Danugak ida. Bye-bye amon, ading ko. Masukatan tumatla siguro ti inalada nga ay ayam mo. O sige, hinta nga roda nagay ayam. Naggapgapwa man ang Daniel. Nakapurpuri ka tibado. Mami, Napan kayo sa manin nagala iti lawalaway di bantay. saan mami? Jack kayat tiyagol ulbod. Italaang mat mami. Makitam day ta. Kunakmat kan ka asaan kayo amapmapan ijay ta delikado. Kadwak mat ni Rani. Isungarod day ta ti bagbagak. Asaan ka makikadkadwa iti day ta arani ta isungsung na ka. Mami, Ala, ingkagsukat tamahan kan. Masursuro mo tiyag balog. ilang tanak ni mami. Tapay, Napantamot ngamin nagala iti lawalaway di bantay. man ano ko ma? Intakid di agsubli tayo jay. Saanan? Umay kakit din. Maudin da ito eh. Sigurado ka Wan, pagdatamo ka pangalan ni tilawalaway di bantay. Sigurado nga ado ti maalata. Umay ka Daniel, surutan na. Naganda yung tinapananta Di kagdanag. Agungat tumanan ni mami. Ada alat dito eh. Nasugat mat ng tisagak. Anay ko. Ala, agdaran. Nagpaisaw. Nagsakit pa yung magnaroon. Nagsakit. Sa anak sa na makapagla. Anay ko. Anay. Tulungan ka. Agsublitan. Mana?
kanak matiti ay ayam mo. Taikan ka matiti ay ayam ko. Wen ading ko. Adoy ti parakan ka. Dahil mo ti parakan ka, ading. Aguray ka, Jen. Anya tikit kita ang manang. Dadanyel mo't kanrani dagijay. Nakatugaw da ijay playground. Wen nga rod. Kita mo. Kasla saan ang makapagna ni Daniel? Ading, dito ka lang atay nakitaan ida. Ang supli ka dangos, Wan, basta urayan nak ditoy. Anay, nagsakit ka sa rani. Anay. Ang tugaw ka lang dita. Tamang panunutak man na ti pangagas ko iti sugat mo. Anay. Apay, anya ti mapaspasamag kada kayo. Ano dararamidan ditoy? Hala, nasugat ka, Daniel? Apay nga dara ka ditoy? Di mo ilamang dayta nasugat asakam. Nakita kun. Papanabom day ta siya ma, rani. Uwan, Daniel. Uy, Siyama, pumanaw ka ditoy. Masapul ang maamuan ni mami ni Daniel. Nasugat ti saka na. Ibagakkan kwa na. Dayjay ni mami na. Agibilbilag iti badong iti paraangan da. Dayta. Auntie! Siya ma. Auntie! Ni Daniel! Apay ni Daniel? Nasugat ti saka na. Kat agdardara. Anya? Wen auntie, saan ang makapag na nga agawid? Agyaman nak, taimbay mo imbaga kanyak siya ma. Ayan na aya. Agdada ijay playground, auntie. Kadwana ni Rani. Dagijay dao. Di mo ibagbaga ka ni mami ka nasugat ak. Agdardara day ta sa ka man nasugat. Diyak ka tamam mo na. Agasan lang tumanin. Sapay nagapgas. Daniel, namin day ta sumungad oh. Daniel! Apo niya di mo ibagbaga na sugat gayam day tasakam. Awan, mami. Basit lang dito sugat ko. Umay ka, agawid tan. Taagasak day sugat mo. Diyak kayat tiagas, mami. Naskan ama dalusan day tasakam anasugat. Tapno saan ama tetano. Diyak kayat. Ano samtiapgas na Mabit lang day to yan. Ano sa moon, anak ko? Nanang, amuyo ka di. Nasugat ti saka ni Daniel. Taapay ang nasugat. Napanda ka nung amin ko ni Rani ijay bantay. Tamangalad ako maitilawa-lawa. Ngam na isab iti saka ni Daniel iti alambre. Sapay aglat-lati ka no ti alambre. Kitain nyo dahi ta napasamakan ko na. Di na kano kayat ang maagasan ti sugat na. Ay, Harold, saan Uray na apgas ti agas, masapul ang maagasan, tapno maimbagan. Kasta ka di, nanang? Kat tapno saan ang masugat, anya ngay tirumbang nga aramidan, Jen. Saan kami ang mapanagay-ayam iti adayo, nanang? Tapno saan kami ang masugat? Wen nanang, kan masapul nga gisuot kami iti tsinelas. Wen no sapatos. Tapno saan ang masugat ti sa kami. Kasta ti aramidan nyo anak ko. Saan nyo atultuladan ni Daniel at tila papananda. Kasano daytan ngay, saanan ang makaiayam ni Daniel iti manunga aldaw. Apay ngay, mami. Tanaskan apaimbagan na pa'y sugat na. Ala, umay ka Daniel. Dalusan ta day sugat mo. Kan ikanta iti agas, tapno mabit ng agimbag. Saan, mami? Naimbaganan. Ay, sana mabalin nga gad ka. Mayat ka man when numadi ka. Dalusak day sugat mo. Daytan tumat ngamin, tatila papanam. Ang tumat ngamin, Rani. Apay ngamin asumursurot ka iti dayta akay ayam mo. Matulungan na ka nga rod, itatada sakit marikrik nam. Ala, agtugaw ka. Tadalusak day sugat mo.
Daniel, saan pa'y ang mabali na makiayayam ka niya? Saan pa siya, ma? Makitang, agay ay ayam kami dyan playground. Nagado kami. Nakita kayo ka ni Jinjen? Iso ama sa hapol adito ka pa'y laang balayo. Tagpaimbag ka. Una ta, marigata na kamag na. Nagsakit ti sa akak. Wen agpaimbag ka, wan. Unsa, ma? Angam, amangan no awisan na kantumanan ni Rani. Kat sumurot ka. Diyak kaya ti sumurot ng kuana? Uray sa dino ti pangawisan na kanyak. Sa bagay, panagkunak. Uray iso kat saan dan apalubusan arumwar iti balayda. Apay, mat. Wen tatila ngamin papapanan na. Kitaam, insungsong na ka. O anya, ading, akay ayam tamanan? Wan, dito'y tamat playground ita. Wen tawan darani kan Daniel anatangsit. Dahito ti ay ayam mo. Kanda ito'y mati ay ayam ko. Sige. Nagado ti ay ayam nyo, Daniel, Ada ka manin amang itaray iti ay ayam ko? Alaak langan. Jen. Apay ngay apinidot mo amin ngay ayam mo. Ingkat, alaan tumanin ni Daniel. Tulungan na ko naman ang siyama. Tagawid tan. Awidam na kiti daduma. Saan ko nga alaan lagi ti ay ayam mo, Jinjen? Saan? Wen, apay ko mga alaot. Kaya't kumuti makiyayayam kada kayo kan siyama. Pinalubusan na ko ni mamik ama kiayayam. Dito lang asidag. Kada kayo kanulaangan ti pakiayayamak. Kasta ka di? Jen, mabalin ka di ti makiayayam kada kayo? Panonood pa'y. Anya ading. Kayat mo? Sige. Yay! Agay ayam tayo nga rudan! Gapo taam mo ni Daniel, no kasano kasakit ti masugat, mas pinilinan, asa na sumurot ka ni Rani, ken makiayayam laangan daytoy, kada siyama ken Jenjen. Ngam iti agangay, makiayayam metan ni Rani kadakwada. Saandan nga umadadayupay, tamabuteng da nga amangan no maulit tumanen tinapasama ka ni Daniel. Saanen ang nagtangtangsit da Daniel kan Rani. Kat naragsaken ti panagaayam da kada siyama kan Jenjen. Bueno, Bing, ditan tinagibusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Elena Nudo. Iti direksyon Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanda ito'y nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng.
Asaan kayo nga agaapa wenno agririri. Agpipindasin siya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.